ütles, et kuulge, et aga te hakkate pülistama ka või? Ma mõtlesin, et kellelt panna üles selle. Mina olen asjale, et saab jäänud sinna, et kõige midagi. Ma olen, et pole midagi, sest et... Ei, noh, et noh, mul on nagu venega see varudne sobotka. Jah, jah. Et 26 suvi, Tammerkel, kõik te siin räägite, kirjutate ja esiteks tõiks, et lippu rõhetamist ei olnud üheks. See on absoluutne fakt. Lippu rõhetamist, seda oodati, seda taheti. Ja sellepärast senaarium järgi see läkski. Järgmine päev peaminister ütleb, et näe, lippu rõhetati, need kirjutavad. Aga lippu ei rõhetat, oli, mis oli, politsei päis selle mehe. Mees hakkas seal vastu midagi rääkima, aga keegi lippu, keegi puut. Taheta küll, et see toimuks nii. Seal oli tekst, tekst oli niisugune, et see soldat on Eesti rahva tapja ja noh, mõrvar ja nagu seal. Selle peale reageeriti. Ja siin on selge, kui no, teada, on teada, et iga aastast aastas selles räägivad kõik, nii poliitikud kui massimeedia. Ja hommikus õhti, nad käivad seal koos lastega ja perevanade kooli, klasside kaupa ja see rahvast kutsumata ise tuleb. Kuidas siis saab lubada niisugust peketti selle kell 2, no kuskil kell 2 oli umbes. Sest kell 11 oli see sõjaveteranide pekett, et see kestis tund aega, siis peab 2 tundi vahet olema seaduse järgi. Ja lubati selle formaalselt nagu jah, täiesti. No, on ju selge, et seal rahva kogunimine tõub vaatamata sellele veteranide pekettile. Villi tuvakse kogu aega, see oli teada, no, see on traditsioon juba nagu välja kõrne. Ja lubada niisugune, tähendab, anda, no registreerida, see on veel üks asi, aga teine asi lubab. Ma käisin seal politseiauto sees küsimas, et ja kes selle, no üldse lubab? Mis see teete seal? Te näete rahvast, mida teid. Sihilikult nagu saadate sinna, et kohe mitte jaoks. Ja see oli selge, see kõik see senaarium üldse, see käitun maikuus, kui oli see piknik seal, kui määriti seal, pärast värviga määriti vahepeal, sülitati kepiga nöödi koodi üles. Mis need tegelased üldse olid? Need olid see Rebane, Madison, Liin, need tegelinski. Aga ma olen kindel see, et selle taga olid suured eliit, meie poliitiline eliit. Sest muide aprilis tõi ju arutamisele Tallinna linnavolikokku Isamaaliit tõi, Respublika vist koolda, tõid ju sinna selle projekti eelnõu. Eelnõu selle kohta, et tuleb see konksid on ära viia. Nii et sellega juba tõsati küsima. Siis Keskerakond tegi neile ära, sest nad leidsid selle mõisa ajal isa liitlaste poolt resolutsiooni, et pole mõtet ära viia, sest siis vahetati sildid. Olid nimed, vahetati sildide vahel, et teises maailma sõjas langenutele sõdu Eesti venekeel. See oli kompromiss. No siis Keskerakond mängis selle peale, et no, miks ta siis ütles, et ta võib jääda nüüd teine ootel, et ei arvutagi. Enamus oli nendel käes, seal oli koolis Keskerakond ja jääletagi maha. No aga see oli üks samm, see oli poliitiliste jõudude samm. Aga pärast lasti sinna isad ette liimid, rebased, estam, kes suure määra, nagu muide ka öine vahtunud. Tegutsesid ka omal tahtel ja siiralt. Nad arvasid, et nemad tegutsed õigesti ja vaatame. Nemad kaitsevad, aga võim ja kõik, kes väga seisavad partei, nad väga hästi teavad. Nad oleks võinud pidurida. Nad ei pidurida. Ja kõik see järgnev aeg, see 2006 aasta, kuni 25 märts. 2007, kui see oli see küüditamise päev, kui see koertega ja okastraadiga see löö. Ja koerad ja pisargaas ja kõik see, mis seal oli. Oli näha, et võim ise provotseeris konflikti mõnes on mõnud. Milleks? Väga loogiline, sest see konventsioon. Euroopa konventsioon, mis on sünniste kõnnesse. Geneva on istinud, jah? Konventsiooni järgi, mis on olnud just sõjaohvrite maetud ohvrite maetud paikade kohta kaitse ja võiks küsimus ja konventsioon. See annab tõesti ette, et võib jäsemeid, on õige, praht. Ja mõnes sambaid
mis on seotud sellega nende esendatega. Võib ümber paigutada, see on mõeldud, kui on olemas ühiskondlik, nii ma täpselt praegu ei tea, aga mida kolm selle kaal, et kui on tekkimas ühiskondlik või poliitiline vajadus. Selge oli, et aasta jooksul seda vajadust tekitab. Vaadati kohe algul, et see nii lihtsalt läbi ei lähe, tekis öine vahk, on selle ootamatu täitse vastav reaktsioon. Ja siis hakati rääkima suu ema, mõnetel Eesti oli üks ümar laul, kus Keit Pentus ja siin hakkas juba rääkima, et tuleb võtta vastu seadusi. Ühesõnaga mitte konflikti kaudu, vaid seaduse kaudu. Lahendada küsimus. Ja nii tehti. See läkski seaduse kuni kaudu tegelikult. See oli lõppes selle. Aga muidugi see paralees, et see ühiskond poliitiline vajadus oli ju ka vajadus. Eliidile poliitilisele jõudele. Ja nad kasutasid äraliselt selle. Tegid paraleeselt kaks asja. Ja siis 25. märts mina olin see, kes ma olen selle elu uhke. Mina taipasin kohe ära, et tuleb öösel vahkunud mõnes samba juurest ära kõrvalast. Mitte seista seal Tõnismäel. Seal koos lilledega, mis ta on seal kõnadega nagu kogu aeg peivad seal. Käisid seal öösid ja valvasid. Võib minna rahvusraamatukogu selle üle tee, rahvusraamatukogu ja lihtsalt jälgi. Organiseerida maratoon, nagu on monitoor. Nii see läks ja seal see meie avaldus oli kohe öeldud, mis on väga huvitav, et me võtame selle otsuse, et see eksisteerib 9. mail. Noh, kõik lõppes enne 9. mail. Et me saime aru, et meid sihilikult kutsutakse konflikti, et ühiskondlik arvamus, et me näete, no isegi Venemast õppis rääkima, no kui kaua on seda kannab, no kogu aeg on kokku võrgu. Olid see ei sekku, mis on väga huvitav. Ja kui sekkus ainult ühe poose, kui see oli see kuulus piknik mai lõpus, peale see, mida just tekiski ühine vahva. Kõik imesed laiutasid õigu, et mis toimub see kullakesed. Et sülitatakse, lüüakse kleppiga vastu mõnes sammas. See on mõnes sammas. Meeldib, sulle ei meeldi. Kui mina näen ka praegu, mulle ei meeldi mingi nagu liim käis, siis kolistas mõned ju mõnes samba taas. Ja mis ta olen ka või mõida. Maha lastud sakslasele kommunistile. Mis oli muide seotud selle vandenõuga Hitleri vastu. Aga see ei meeldi, ta oli kommunist. Ta ei meeldi keskerakonna antud juhul muide. Erakonna esindaja oli sa vanemale ei meeldi, või see oli üldine ükskõne joon. Tuleb linn puhkust. Mõnes märkides. Ja nüüd, mis üldse ei puutud, Tallinna vabastamisse või ma ei tea, mis see oli. Lihtsalt Saksan lasti vaha, sest ta oli kommunist. Ürg mingis jätte, parvaansete aru saavad, et see suhtumine. Sest mille poole siis erineb see nõude võimukäitumine 40 aastate peale seda, siin Eestis, kui lammutati vabadusse ja mälusamme. Ja nüüd tehakse seda sama, nüüd teise ideoloogilise sisuga mälusammad, aga nad on ikka mälusammad. Aga tegelikult algas see vist peale Lihulast. Oot, see on ka õige, see on üks versioon, et Tõnismäe on tegelikult Lihula kättemaks täpselt. Jah, ma olen ise seda mõelnud, et... Täpselt. Ei, no nii ta ongi, ma olen kindel. Ah, teil lastab nii teha, me teeme teist. Just nimelt. Ah, nii siis. Kuigi ma ei eita ka seda, et võis olla ka, et Lihula võis jääda. Ja oleks järgmine saam ikkagi Tõnismäe. Seda ka. Aga siin see Lihula mõnesamba saatus, ainult kiirendas ja tugevas seda vastuseis, et nüüd me teeme kindlasti selle Tõnismäära. Ja mina ei saa aru, oli ju väga aja varianti, mis näitab keskerakonna kodasele kahe palgelisust ja tegelikult nad olid ikkagi reformikatega ühes paadis. Tegelikult, noh, sisu, see oli kuluaaride taga. Rahva jaoks nad olid nagu vastas seisnud kaks jõudu, aga tegelikult, võtame ümar laua. See on 2006 1. detsember oli vastu esitatud ümar lauale 33 osavõttist, organisatsioonidest. 33 oli 16. Nüüd see oli pool, miinus üks. Üks ei tulemata Tartust. Ja siis me palusime, ja mis oli selle ettepanek? See oli minu mõelest ideaalne kompromiss ettepanek, et mõnes sama saab kohale. Kuna paljugi räägiti, et seal pühade ajal oli liiga palju laulu,
viina, kõik see, see on selge. Meie pakkusime ka, see oli siis Kudenetski, või see vahkonna liider siis. Mina olin Keneski nimekiri. Ja siis oli see, mis ta nimi ongi, Halliste. See on meie ju, ta on Euroopa sõjaveteranide mingi assamblee asepresident muide. Ta on nende nime, meie hulgas nimetakse seda punaseks natsistiks. SS, punaseks SS. Sest tema oli see mees, kes nagu muide ka, nagu ka, kus on ära unusud enne valimise veel stuudes või valimistuudes. Ja Einsel ütles, kui küsiti viimane küsimus, kuidas suhtute Menus Sambasse. Siis Einsel ütles, mina olen sõdu. Ja teate, poisik, ta ütles, kohe ütles, et poisik, lõpetage see juht. Mina austan oma vastast, kes langes sõjast, nad on langenud. Ja jätke see tunnismäe kraavus. Ei jäägi.